Assalamualaikum teman-teman semua. Selamat datang di channel aku. Kali ini aku membuat ramuan pereda batuk. Ini dia bahan-bahannya. Ayo mari kita mulai. Di sini sudah ada jeruk lemon atau nipis, tapi di sini aku menggunakan jeruk nipis. Juga ada pisau dan ada kecap manis, ada centong apa tuh namanya, sendok sayur yang stainless begitu, itu namanya irus kalau di kampungku ya teman-teman. Nah setelah ini nih aku akan cuci ini si jeruknya. Ayo mari aku cuci dulu ya. Nah sekarang aku cuci jeruknya dengan air mengalir ataupun tidak mengalir, terserah kalian ya mau mengalir atau tidak airnya. Yang pasti harus bersih lah ya nyucinya, seperti ini nih. Nah sekarang jeruk nipis sudah aku cuci. Kemudian aku siap-siapkan ini nih. Ini si irusnya harus kita berdirikan seperti ini ya teman-teman. Usahakan mencari sandaran atau tempat apapun itu yang bisa untuk si irusnya ini berdiri seperti ini ya. Sekarang aku mau potong ini jeruknya. Hati-hati ya teman-teman memotongnya, karena pisaunya tuh tajam. Ini pisau gergaji ya, pisau seperti gergaji maksudnya. Nah ini dia. Kalau jeruk nipis tuh ciri khasnya banyak bijinya ya teman-teman, seperti ini berjejal biji-bijinya tuh. Tapi kalau jeruk lemon tuh bijinya sedikit ya teman-teman. Ini tuh satu jeruk bisa, terserah kalian mau 2 kali atau sekali. Karena ini jeruknya tuh kecil, maka aku jadi 1 kali minum saja ya teman-teman. Kecuali kalau jeruknya tuh yang besar itu bisa 2 kali, atau yang lebih besar lagi mungkin ada juga yang lebih besar lagi, kita bisa pakai 3 kali begitu ya teman-teman. Karena ini kecil maka aku pakai sekali saja. Aku buang-buang nih biji-bijinya. Ini tuh bijinya kalau ke bawah atau kecampur itu akan membawa rasa pahit ya teman-teman. Karena tuh di dalam bijinya itu kan ada lendir. Lendir itulah yang membuat biji jeruk ini jadi pahit, atau yang membuat lemon atau jeruknya airnya itu menjadi pahit. Nah aku peras ya. Nah sekarang aku sudah selesai memeras. Aku tidak tunjukkan ke kalian karena heboh sangat-sangat, karena jatuh-jatuh juga itu si irusnya. Jadi aku tidak kasih lihat kalian untuk memeras jeruknya selanjutnya. Nah aku tambahkan kecap manis ya. Ini kecap manisnya terserah mau merek apapun itu, yang penting kecap manis. Ini tuh susah ya aku menuangnya, jadi aku tuh agak lama begitu. Nah ini tuh dikasih kira-kira setengah sendok teh, atau terserah kalian lah ya. Pokoknya jangan sampai dominan. Setengah bagian dari air jeruk pun boleh ya teman-teman. Sekarang aku mau masak ini air jeruk dan kecapnya di atas kompor ya teman-teman, menyatu begitu dengan kecapnya. Nah aku nyalakan kompor dulu tuh ya, yang kecil saja teman-teman. Jika tidak ada yang kecil boleh menggunakan yang tungkunya besar, tapi di pinggirnya ya teman-teman, di pinggirnya tungku besar begitu, supaya mendidih. Itu kan tuh mulai mendidih ya, meletup-letup kena api, jadi ada percikan membuat si api tuh kayak warnanya kuning atau apa ya, atau jingga begitu. Nah itu mulai mendidih tuh. Nah aku dekatin ya kameranya, karena aku tuh ngambil gambarnya sendiri teman-teman, jadi maklum aja ya bergerak-gerak, nggak apa-apa deh. Yang penting semuanya tuh jelas, gambarnya tuh kan mendidih seperti membuat karamel begitu teman-teman tadi, tapi tidak terlalu lama seperti membuat karamel, hanya si cairan ini mendidih saja teman-teman ya. Jadi yang kayak bahasa Jawanya tuh kannya molak malik begitu, molak malik ya, molak malik tuh berbalik-balik begitu. Nah sekarang sudah selesai tuh kan ya, aku akan dinginkan dulu sebentar. Nah teman-teman, aku tuh lagi kebingungan antara mematikan kompor dan mencari wadah untuk ramuan ini ya teman-teman. Sebentar ya, tuh gerak-gerak jadinya. Nah tuh sekarang aku mau matikan kompor ini sebetulnya, tapi
naruhnya bagaimana ya? Sudah mati dah, sudah. Nah, sekarang aku mau cari wadah untuk menampung ini supaya lebih cepat dingin begitu, untuk nanti akan aku minum kan ya. Ini tuh aku lagi dilema antara merekam dan mencari wadah dan menaruh ini loh hasilnya ini. Nah, ramuannya ini aku masih tetap pegang, sementara aku akan siapkan mangkok atau apapun itu. Nah, aku dengan menggunakan mangkok untuk menuang si ramuan ini ya. Ini dia mangkok sekecil ini, terserah kalian yang mau dengan mangkok apa atau dengan apapun itu ya. Aku tuang ke sini nih supaya agak adem atau dingin begitu. Sambil menunggu ramuan anget, aku buang-buang tuh bekas-bekasnya, bekas kulit jeruknya, bersih-bersihkan. Aku buang ke tong sampah supaya terlihat rapi dan bersih ya. Nah, tuh kan sekarang sudah bersih ya teman-teman, talenannya tidak ada sisa-sisa jeruknya lagi. Nah, mari aku akan minum ini ramuan ya teman-teman, karena sudah cukup anget ya teman-teman. Anget-anget langsung aku mau minum. Ayo, selamat mencoba teman-teman semua. Aku minumlah. Ayo minum. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga cepat sembuh akunya. Waktu itu aku batuk dan agak sedikit serak-serak begitu teman-teman. Jadi aku minumlah ini. Jadi jika tenggorokan kalian tidak nyaman atau sedikit serak atau batuk begitu, bolehlah dicoba teman-teman dengan cara seperti ini, akan meredakan tenggorokan kita begitu teman-teman. Nah, inilah dia, aku sudah minum tuh ya. Terima kasih sudah nonton. Sekian, wassalamualaikum.